Zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces wb ua teb lawm na yom. Wb ua teb ces yuav so noj su. Noj su tag ces wb tuaj mus de txiv duaj na. Tuaj mus de txiv duaj noj yom, nrog mus de txiv duaj noj na. Wb twb tuaj txog cob txiv duaj, txiv duaj mas liab ploog ntxim qab tiag tiag li na. Coj nej mus noj. Txiv duaj ntau tiag tiag li, liab plaim. Saib saud na, ntau ntau txiv duaj. Nyob deb deb zoo nkaus tsaus tsaus li. No na, txiv duaj ncw tiag tiag li. Ces ntawm no los liab ploog. Txog kawg mas. Koj tsis coj kuv mas mus kho. Mus coj, liab nce ntoo mus coj txiv duaj kom poob, poob pawg lug xwb na. Cuag dab tsi xwb. Kuv twb xav tias kuv tab tom yuav nce mus de na has, thaum los tam sim nce mus cog ntej. Cog tiag mas, zoo piag ntoo luv, ntoo lov na. Dlig tsev lag koj lug peb na. De cov liaj liaj koj los peb noj, ntxim qab tiag tiag li os. Ua ci lav na, ua poob pawg. Pov tsuag koj mas koj. Ua zoo, zaum kuv rhov. Siav tiag tiag, nce mus txog saud mas tsis xav nqis li kiag li. Liab plaim liab ploog na. Txiv duaj liab vog tej no xwb na. Ha. Tab sis tshua pom ne. Lab plaim no xwb na, liab ploog xwb na. Ntxim qab tiag tiag li na. Ntxim qab tiag tiag li os. No txiv duaj ntxim qab tshaj plaws li na. Mus saib noj. Ntxim qab kawg nkaus, noj puag saum ntoo xwb. Kuv nyob puag hauv av. Ntxim qab tiag tiag. Noj ntau. Ntxim qab tiag, xav mas liab ploog no xwb na. Liab ploog liab plaim no xwb. De txiv duaj ces yuav mus tsev na. Qab tiag tiag li na. Poob kawg. Ntxim qab tiag tiag li na. Tej nyuag ze ces tuaj peb de noj na. Tej lub loj loj liab ploog no. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ntxim qab heev li na. Lub laib, wb khaws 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 tau ib nta nab tsaj no, hauv no, ntau, tib co lab ploog ntxim qab kawg nkaus.